Ntuj, kuv ib tsoom me phooj ywg, yus los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog tim txoj koob los txoj hmoov, tim daim ntaub los daim ntav, es ib tug tub ntsoj tub ntsuag hauv lub ntiaj teb no thiaj li yog kuv. Sim me neej no txog niag kev ua ntsoj ua ntsuag, es yuav ua ntsoj ua ntsuag mus txog rau hnub twg, es lub siab lub ntsws thiaj li tsis nco txog koj kuv txiv. Kuv txiv, koj puas paub tias koj tseg tau koj tub koj ntxhais ua ntsoj ua ntsuag rau tom qab, ib diav qab tsis tau nrog luag noj, ib daim tshiab tsis tau nrog luag hnav. Ua lub niag neej tub ntsoj ntxhais ntsuag rau teb chaws ntxub, nyob ib hnub ntev npaum nkaus li ib hlis, nyob ib hlis ntev npaum nkaus li ib xyoos. Ua cas txoj niag kev ntsoj kev ntsuag thiaj li tsis zoo li tus dab ntub los npau suav. Kuv txiv, koj tso peb tseg zaum no, nws tsis zoo li mus liaj mus teb, ib chim tsaus ntuj yuav rov los tsev. Kuv txiv, koj puas paub koj tseg kuv tiam peb rau tom qab, tawm rooj li plaws tau tag luag lub npe mus tu sab, muaj noj luag tsis xav hu, muaj haus luag tsis xav pub. Txoj niag kev ua ntsoj ua ntsuag poob lub kua muag, hu koj ua hnub ua hmo es koj puas hnov kuv txiv? Kuv nim mus ncig txog txhib koj tej qub liaj qub teb, nim mus pom koj tej qub niag riam niag txuas tseem nyob li qub, lub caij lub nyoog dhau lawm zuj zus. Kuv txiv, koj lub npe ploj npe tuag, nws tsis yog tus dab ntub los npau suav, cas nim yog av luaj quas. Kuv txiv, koj puas paub, kuv mus hnov me noog quaj los xav tias yog koj, mus hnov me nas tshe los xav tias koj hu, es yuav muab koj nco mus txog hnub twg os? Kuv txiv, ib hnub dhau lawm ib hlis, kuv nim tos koj ib hnub mus dhau ib hnub los nim tsis pom koj yuav los qhov twg los. Yog lwm tiam muaj tiag, yuav thov yug los ua koj tug ib zaug ntxiv, thov los hlub koj ib zaug kom tsim nyog kuv txiv siab zoo.